Zianmei apui apu swmei, rup rian swmei khatni sa kana guay thiu. Asei hei dat hei ni, Ravguangc ruina nzianpui zaeng khou ruina zaeng thak nai tiilou dat re. Mei zaeng thak nai khou hei, karamzian adih gay cho, adih dai cho twmei tithaylou dat re twmei thu, aniu Ravguangc hei kaikhwang khatna ta zian thaymei Ravguangc ra mak ge, jati khatna ta zian thaymei Ravguangc ra mak ge, tiki maansei kaguay ta zian thaymei, maansei kaguay ta kamaansei de twna ninglou thaymei Ravguangc e twna first reading khou, second reading khou khatni gospel khou chamlou e. Kummei tiki ai mei tuang lam khou tei asei sa lak ge. Tiki ai salou nimei thu, rav kalummei hei kage nai e. Khatni rav kalum bi ganv khou aniu guay phangna rap ni tuang ra mak ge. Tiki na aniu guay lungtanmei, persistence, khatni nang guay lung tang khin mak khang kage nai e twmei lam khou ai salou ni e. Asei gospel khou tei, rav ning makmei pui ruina Jisu Khrista khou guangna, kalumna, anapui ravsi, anapui khou nai bammei ravsi ta ti hei kathau ganlou o, anapui ta tigaylou o twna gangna kalum kan e. Rav ning makmei pui Jisu daeng khou guang kan e. Guang kanpui ganv khou tei, kalum kanpui ganv khou tei, Jisu Khrista rey reyna bam e, rim rimna, chu mak kumna bam e. Kazi mahak e, zian thaymei Ravguangc rey reyna bam bam e. Kummei kimei pui hei, kamei kalum bammei tuang dam hei kage naipui zaeng khou na, kahawpui zaeng khou na kamei lou kai kan mak ge. Ti kalum hianna, ranvna kalum kan e. Kumpui ganv khou tei, kaziapmei guay, kanang si tipui zaeng khou na, kingzi tipui zaeng khou na kaipouc khou huayney tuanglou kan e. Tiilou ti tho, tak ka tu tho, kara suai, tiilou ti tho Poubauhmei, kumna kamei aniu guay khou na duna tak ka tu tho twna sa kan e. Meipui hei ni huayney bam na di. Kum bammei ganv khou tei, Jisu Khrista ruina kamei sa daw kan e. Ai gangmei hei kapah patloumei Jihudimei guay khang gang tuang de. Kumpui zaeng khou na ai guangmei guay khang ai tii thuilou makna, meic rammei khang ai tii ta bam nuh mak ge twna sa kan e. Hei ganv khou tei, Jisu Khrista ruina kapah patloumei paeng khou bammei kaguay ti hei, si tuang, si twna kawmei ni cham tuang the, si twna kaniw guay ta ti hei sa kidalou kan e. Kum kanpui ganv khou tei meipui hei, rav ning makmei pui hei, Poubauhmei Jisu Khrista le, ai si swna ni bam kaniw o kai mak ge. Kummei tiki si ni, kakaipouc tuang nap kuak paeng khou na tu kathauloumei tei, tu bam ni cho, tina thu phang kan ni cho. Kumpui zaeng khou na kapah patloumei Jihudimei guay khang tii taloumei tang kathau kailou nimei tuang na sini, kadam tinamei sini, akhang ni tiilou o twna kalum kan e. Hei ganv khou tei, Jisu Khrista lungning khou, lungthu khou zianmei tuang naina, meipui tuang ram lwm tei howlou tapui ganv khou kamei tii hina, tiilou kan the, tigaylou kan the, kana suan kamei tei, ravsi tei, meic khang ding khou tei gay ta kan the. Rav ning makmei pui ruina, rav ningmei guay khang nchamlou kan e. Kalum thaymei, lungtanmei, khatni lungning tang khin riu kalum bi ganv khou twmei nchamlou kan e. Khat da ruina, kalum rap, phang rap mak ge, tiki na aniu guay kaganv kathuina kalum mak khang nai e twmei hei, rav ning makmei pui ruina, rav ningmei guay khang nchamlou e. Aniu guay khang ni meipui ruina nchamlou tuang the. Kumna meipui hei, rav ning makmei pui hei kaipouc tuang ngam thay e. Na aniu guay rav ningmei puipu twna ganv guay, khatni alau guay, ravkai tatna, mask kazauhna, kabah thay makna, kangam thay makna, handat handat bammei nai e. Ravguangc hei aniu daeng khou na bam tat tan bam sini, na aniu guay kamei ta ti hei, kakhou ruina, aniu guay panty khou, gaeng khang, tigay ngam khang, na aniu guay laatow ngam makmei bam nai bam e. Heikumna, aniu guay ni meipui ruina aniu guay para laalou khang nai e. Jisu Khrista ngam ta how pat thaymei, how pat thay lana, kakhou guang thaymei, tat thaymei, puipu sw khang aniu guay ni kage nai e. Khat da ruina, kalum rap, phang rap, kalum rap, phang rap mak ge twmei ni kamei rui tana dinclou e. Nang aniu guay, mei hei, kakhat siaklou khang nai e. Rav ning makmei pui hei Jisu Khrista daeng tatmei hei tabui khang cho? Kalungning khou kamei rav ni kalum khang, Kage naimei tei howlou tipui zaeng khou, thaylou tipui zaeng khou na, kaipouc ngam e twmei thayna kamei tat tuang e. Nang aniu guay thu, ravkai tat bam sini, rav kalum bam sini, nang aniu guay kalummei tuang dam thay makna tat bam e. Meipui thu, ravning makmeipui thu kalummei tuang dam thay e, ana ta tigaylou kandiu khang twmei kalummei tuang dam thayna tat re. Tiki aniu guay thu, ravkai ku nimei hei, ravkai tat nimei hei, kalummei tuang dam nai, naipui zaeng khou na tat ni e twmei rav hak e, nai bam kuang de, tiki rav e. Ravkai tat nimei hei kummei ganv khou tat ni bo. Pheyban gaymei nai pi ganv khou, high heels gaymei nai pi ganv khou, pulai kathan nai pi ganv khou, ruprian gay pi ganv khou, ravkai tat ni e. Hei hei lan the. Ravguangc ta saru tat nimei hei, pheyban gaymei tilian tat khang ra mak ge. Ruprian gaymei tat cham khang ra mak ge. Tiki kalummei tuang dam naina tat khang de twmei aniu guay ningtow kage nai the. Heikummei meipui, ravning makmeipui hei kamei kalum rap pi ganv khou phang makpui zaeng khou na, kamei tabui sw kan cho, khuksun kei kan e, kap kan e, Poubauhmei ta pinna sa bam kan e, nai bam kan e. Nang aniu guay ni kalum rap, phang rap makpui zaeng khou na, kap thay khou, huay thay khou, Poubauhmei phay kaina bauc luna kalum thay khou. Kummei tei nang aniu guay tuang kalum bammei tuang dam tei kan phang puang e twna ai lwm e. Heikumna aniu guay ravningmei guay thu, ravning makmei ruina sini, ravningmei guay khang suang ravning makmei guay ruina sini, humei bam the. Tabui zaeng khou cho, ravningmei guay ruina aniu guay dui tuang ram lwm nai e. Dui hei kum bo, dui thu hei kum bo, dui thu hei sing luangc ku kan mak ge. Dui thu hei taw bu luangc bak khang luangc kan mak ge. Tiki luangc gay gaymei twna kamei ta thinglou luangc makmei twn luangc ta kan e. Aniu guay tuang ravsuai kalum bi ganv khou Poubauhmei ruina tiilou mak ra thinglou bam bi ganv khou tei na aniu guay ni, ha, nuh the, twmei tuang naina aniu guay tat re. Mei ta kum akhang, dui kum akhang, nang aniu guay ryanra bam, ryanramei nai bam sini, kading kading khou phang bam sini, nang aniu guay kalum tanna bam kho twmei karenmei tuang the. Kumna tingkauh kaiku khang rav kalummei hei kage nai e. Ringhbam phang khang rav kalummei kage nai e. Jisu Khrista ruina Matthew tuang gospel khou hylou e. Tabui hylou cho? Nang aniu guay kalummei hei kage nai e. Nei u, tiilou puni, phu u, phang puni, chau u, kaikham laalou puni twna sa e. Khat ruina Gospel of John, John tuang gospel khou ni, chapter 15, verse 5 khou ta hylou e. Ai kazauh makna nangniw guay ram khat sini tai ngam mak ge twna hylou e. John rui hylou e. Ai kazauh makna nangniw guay ram khat sini tai ngam mak ge twna hylou e. Kamei hylou kan mak ge kumna, ai kazauh makna nangniw guay ram khat sini luai sin ngam mak ge twna hylou kan mak ge. Tiki nangniw guay ram khat sini tai ngam mak ge twna hylou e. Kahaw khang, taanc bam khang, luai sin khang, kaipouc tuang suaihiam nai kage nai e. Mei tuang suaihiam phang khang, thowkai tei phang khang cho, kalummei ram makna phang mak ge. Tiki nang aniu guay kalum tat tana phang khang, kalum tat ta mak khang nai e, ravsuai kage nai the. Kumna aniu guay baptism ganv khou, nang aniu guay ta ti hei, paap huayna kuaklou the, paap ta khiu nthanlou the. Kummei tiki paap ta nimei tuang chwn, paap ta nimei tuang lungning na thu, baptism khou laganlou kan mak ge. Nai puni tei, nthiammei kaguay tei baptism ganv khou laganlou kan mak ge. Tiki kalummei puipu ruina mei nthiammei tuang chwn, nthiammei gangmei kaguay ti hei, rav kalummei puipu ruina khang ngam puni e, reyduak ngam puni e, lagan ngam puni e, kalummei hei kage nai the twmei dilou tuang the. Kumna maansei kalum makmei puipu hei tabui sw bo. Kalum makmei puipu hei, nang aniu guay theihmei le khat ni the. Bumaengh, kalum thay makmei tuang bumaengh hei thei the. Kumna thei tabui zaeng khou na, karim nam gay makmei rim ti pat re tw sa e. Nthanmei guay sa e. Kalum thay makmei puipu pum bumaengh tei thei the. Khatni theihpui zaeng khou na, nam gay makmei, nam simei, karim ti pat re tw sa e. Nzianmei puipu swmei kaguay thiu, kalummei hei kage nai e. Tingkauh kaiku khang kalum mak ge thei kazaeng mak ge. Kumna kalum pui ganv khou hei, nang aniu guay kathay nai puni e. Mei thei khou tabui cho? Nowkouna lamei hei tabui khang cho? Reyliangmei khou lungccham khang nowkow tuang e. Kaneimei khou, lungcchamloumei tang tei nowkouna lamei thu kanac nai khang twna nai, kathay thay khang twmei nai e. Reyliangmei khou lungccham khang, kaneimei khou na guang khang kathay hei tei the, lungcchammei tuang thay the. Heikumna aniu guay ni ravningmei hei, kage, ravningmei hei aniu guay khang kanei na, kadam, ravningmei hei kabang kanei nai e. Reyliangmei khou lungccham khang. Nang aniu guay ravningmei hei tabui khang cho? Reyliangmei khou Khrista lev lungccham khang e. Khrista lev lungccham thay mak ge thei ravning makna kage mak ge. Ephesiamei guay khou Saint Paul rui na hylou e, chapter 2, verse 17 khou tei, kamei rui na alung khou kaina lungclou kandiu khang tw tuang the. Heikumna nzianmei, apui pu swmei maansei kaguay thiu, ravningmei hei reyliangmei khou bam ncham khang, Khrista lev bam nchamna, akai kai gay kanimei kaguay tei kan bam ncham thay khang tw tuang the. Bam ncham lana katabui kathay thay pat khang cho? Nowpu kanei hei bam nchamloumei tang tei, na guangmei tei kumna nang aniu guay ni Khrista lev bam ncham bi ganv khou nang aniu guay ni kathay thay khang e. Mei thei khou tabui cho? Nzianmei, chuzaenghmei, kuaklou thaymei, kheng thaymei, liu kei thaymei, niamhmei, gaymei kaguay tei kathay the. Lungccham khang khatni kathay thay khang tabui sw nina cho? Kalum nina e. Kalum nina e. Heikumna lwmmei lev naina kalummei hei kage nai e twmei ai salou ni tuang the. Khamhmei khou Jihudimei na alau nau na tuang ravsuai ai salou ni e. Ravguangc khou kamei zian hakna sa kan e. Poubauhmei le, apu ta ti hei zausin suilou o. Apu ta ti hei zausin suilou o, kalam thu apu thei kan e thei, thow rui na akhang nap khatni tuzaeng khang talou nina cho, kalum e. Khat rui na, Poubauhmei le, apui ta kan zausin suilou o. Kalam thu apui thei kan e thei, thow rui na ata aphey ba soulou khang, ramh mak ge thei, ata zianlou khang, akhang na guan thow le suanglou khang cho twna kamei kalum kan e. Khamhmei khou, Poubauhmei le, nang ni nang rana zausin suina bam o. Nang thei kan e thu, thow rui na aniu guay ta zausin nina cho? Nang thei kan e thu, nang khang gay mak tuang nai thu, ramh guay mai ngam the twna sa e tu. Alau tuang ravsuai, lwmmei naina kalum kanmei ravsuai e. Zianmei naina kalum kanmei ravsuai e. Nang aniu guay ni asei kalummei hei kage nai e. Kalum ram phang ram mak ge. Kummei tiki lungning tangkhinmei tuang makna kalum bam kho twmei meic guaynamei, nzianmei maansei kaguay khou karianmei tuang the. King bammei guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiilou kandiu o.